Bonswar madam, mesie, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Bann tit. Vizit ofisiel Premie Minis dan Rodrig, Pravind Jugnauth reiter son langazman a asir progre avek devlopman de tou bann lil Larepiblik. Premie Minis finn adres li dan Lasanble Rezional Rodrig, Pravind Jugnauth finn koz lor bann devlopman ki Rodrig finn ena, li finn koz bann devlopman sou ler feu Sir Anerood Jugnauth ki ti Premie Minis Larepiblik. Lakour Siprem ordonn enn nouvo prose kont ansien Premie Minis Navin Ramgoolam dan kes bann gro som larzan ki ti retrouve dan so bann kofor. Bann ziz anil desizion lakour intermedier ek ordonn ki tann kes la par enn lot bench. Deor dan Pakistan, lamousson finn fer plis ki 1200 viktim e pe apel a led internasional. Premie Minis finn kalifie so vizit de 3 zour dan Rodrig de tre prodiktiv. Pravind Jugnauth finn reiter so soutien a nouvo Konsey Exekitif Rodrig ek finn pran langazman kontigne soutenir devlopman ek progre Rodrig. Premie Minis finn remersie administrasion rezional Rodrig ek bann Rodrige pou zot lakey salere. Premie Minis finn fer bilan de so vizit. Nou ekout Premie Minis. Se mo premie vizit depi eleksion nouvo administrasion rezional e li ti inportan ki mo vinn sir plas pou mo kapav reiter mo langazman pou nou kontigne le travay de devlopman e lavansman de Rodrig e pou so bann abitan. Nou dakor avek ladministrasion rezional lor bann priorite aktiel. E mo finn gagn lokazion anmemtan, apre diskision avek zot, ki mo bizin dir, finn tre amikal e finn tre prodiktif osi. Donk, mo finn gagn lokazion osi inogir sertin bann proze ki finn deza konkretize e osi donn enn kou danvwa lor bann lezot santie de devlopman e pas an revi le travay ki finn koumanse. Dimans dernie, mo finn inogir le nouvo duty free shop de Rodrig e le nouvo departure lounge ki, mo bizin dir, mintnan tre konfortab. E mo finn osi fer poz premie pier de nouvo warehouse, e pou kapav ena enn meyer stokaz de bann prodwi de duty free e kot pou ena osi bann biro boukou pli gran e pli modern pou le Rodrigues Duty Free Paradise. Mo bizin dir ki, parey kouma Moris, ena bann sign kot nou pe trouv enn redinamism dan le sekter du tourism. Malerezman, nou ankor pandan COVID-19, me etan done ki bann restriksion inn anleve, donk ena enn ogmantasion de nonb de bann pasaze ki pe vinn lor Rodrig. Mo finn osi evok lakestion de konstriksion de enn nouvo lapis a Plaine Corail. E kouma mo dir, li malere ki L'Agence Française de Développement finn refiz pou finans sa proze la. Me neanmwin, nou determine pou ki nou kapav trouv lezot sours de finansman. E donk, mo koleg, le minis de Finans, pe fer le neseser pou nou kapav gagn bann diskision avek bann lezot institision. Nou'nn koz osi devlopman pou le por. Kouma nou kone, mo'nn deza anonse ki pou ena enn nouvo ke de 300 met, pou ena bann travo ki pou bizin fer de dragaz osi, e avek bann lezot amenazman. Pandan mo sesion de travay avek le Konsey Exekitif, nou finn get bann proze prioriter, e kouma ou kone, delo, li touzour enn priorite de priorite. E la, le gouvernman pou investir 1 miliar de roupi atraver MIC pou nou kapav konstrir bann nouvo inite de desalman delo. E le minis de Finans osi finn aloue 36 milion de roupi pou kapav amelior kaptaz delo. Mo finn osi pas an revi bann proze d'infrastriktir, kot ankor enn fwa, mo bizin dir mo satisfaksion, parski lane apre lane, nou pe kapav amelior bann diferan infrastriktir, notaman an term de drin, an term de bann pon, an term de bann plas kot ti, kan gagn gro lapli, zot deza inonde e koup bann diferan rezion de Rodrig. Par exanp, nou'nn al vizit Anse Ali, e kot laba, nou trouve ki enn travay extraordiner ki'nn fer, kot inn rehos le pon, anfin, inn konstrir enn nouvo pon. E donk, koumsa, ena, mo pa pou al sit konbien de bann proze ki pe fer, par exanp, a Port Sud-Est, nou ena dan bann lezot landrwa kouma Baie Malgache, nou ena bann set proze de drin ki pe kout apepre 463 milion de roupi. Donk, sou sa bann proze la, mo bizin dir mo satisfe ki ena bann proze ki inn realize e ena ki osi ankour. Mo finn osi gagn lokazion pou nou lans le proze de konstriksion de enn Bank of Mauritius Rodrigues House. La osi, ankor enn fwa, pou nou kapav amenn, kom enn regilater, bann meyer servis a Rodrig. Mo finn gagn lokazion osi lans enn nouvo bouke pou bann senn de televizion. Donk, pou ena 12 senn. Mo bizin dir, gras a sa gran proze de konektivite, kan nou'nn amenn le kab de Mars isi a Rodrig, kot nou fer Rodrig konekte avek lemond antie, sa pe permet nou zordi, donk, kapav ofer plis de senn de televizion e de radio, donk, pou Rodrig. Nou pe get osi devlopman dan sekter de ICT e la konstriksion di Technopark a Baladirou, ki pe kout 260 milion roupi, li an bonn vwa e sa pou pare o debi de 2023. E la, mo fek sorti dan linaugirasion de kazern de ponpie ki trouv a Mont Plaisir. E mo bizin fer rapel kanmem ki a Rodrig, ti ena enn sel stasion pou bann insandi ki ti trouv a Camp Leroy, a Port Mathurin. E deza, sa ti pe poz enn problem parski kan enn sitiasion dirzans arive dan enn lot kwin de Rodrig, li ti pe vinn difisil pou bann ponpie. Donk, vreman, fer leneseser pou kapav atenn a sa bann sitiasion la. La, a Mont Lubin, donk, enn plas santral, ki enn kazern modern avek bann fasilite bien ekipe, e donk pou kapav reponn a lapel de lapopilasion. E mo finn gagn loner pou adres mwa a Lasanble Rezional, a linvitasion, donk, di prezidan e di konsey exekitif, e sa finn enn gran moman pou mwa, parski li finn lokazion pou mwa osi reafirm mo langazman pou kapav kontigne amenn devlopman a Rodrig e osi enimer enn serten nonb de bann inisiativ ki le gouvernman finn pran. Donk, les mo dir, mo vizit isi, antouka, pou mwa, finn bien prodiktif. Li finn enn bon lokazion, sirtou avek enn nouvel konsey exekitif pou nou kapav diskite lor lavenir e pou nou kontigne sa vizion ki mo ena e sa vizion ki zot osi zot ena, pou nou kapav kontigne amelior kalite lavi de bann Rodrige. E mo teni a remersie e le konsey exekitif e tou lapopilasion osi pou lakey ki zot inn rezerv mwa. E mo kapav dir zot, res asire ki mo determine pou nou kontigne le travay pou progre e devlopman de Rodrig. Fin lamision Premie Minis dan Rodrig azordi, se a 14h55 ki sef gouvernman ek so delegasion finn kit lil. Zordi apremidi, sef komiser Johnson Roussety finn fer so bann adie a laeropor Plaine Corail. Mision Pravind Kumar Jugnauth finn dir inpe plis ki 48 er dan Rodrig. Enn mision kour, me bien etofe akoz Premie Minis finn donn kou danvwa plizier devlopman inportan dan lil. Rodrig finn konn bann devlopman san presedan sou ler feu Sir Anerood Jugnauth ki ti Premie Minis Larepiblik, ki swa devlopman bann infrastriktir routier, bann amenite sosial, bann servis lasante, se seki finn deklar Premie Minis gramatin. Pravind Kumar Jugnauth ti adres li dan Lasanble Rezional Rodrig, li finn afirme ki li kont kontigne dan bann pa feu Sir Anerood Jugnauth ek pou res angaze pou lamizannev de bann diferan proze devlopman dan lil. Sa, malgre enn konzonktir ekonomik difisil, Premie Minis finn osi anonse ki 1 miliar roupi pou investi par Mauritius Investment Corporation pou lamiz sir pie bann plan desalman pou asir enn meyer distribision delo potab dan lil. Se deziem fwa an 20 an ki enn Premie Minis an exersis finn adres li a Lasanble Rezional Rodrig. Pravind Kumar Jugnauth finn remersie lepep rodrige pou lakey ki zot finn rezerve pou li ek li finn reitere ki devlopman dan zil la, li res so priorite, parey kouma li ti enn priorite pou feu Sir Anerood Jugnauth. I cherish Rodrigues very much. Rodrigues is close to my heart. Now that the borders are no longer closed and the portfolio of Rodrigues being high on my agenda, I have made it a duty to visit the island and address the Regional Assembly. As you know, Mr. Chairperson, Rodrigues has witnessed unparalleled development during the periods when late Sir Anerood Jugnauth had been the Prime Minister. Be it the development of roads and other infrastructure, social amenities, health services, education facilities, or law and order issues, amongst others. To follow in the footsteps of late Sir Anerood Jugnauth and to demonstrate my commitment for the continued development of Rodrigues, I have, in spite of all economic difficulties, already initiated action on the implementation of various developmental projects, namely the availability of fibre optic for high-speed internet, the redesigning of the port infrastructure, the first technopark at Baladirou, the future construction of a new runway at the airport of Plaine Corail, amongst others. Sef gouvernman finn osi koz lor bann proze ankour e ki pou lanse pou tret problem distribision dilo dan Rodrig. Mauritius Investment Corporation pou investi 1 miliar roupi pou met an plas bann plan desalman. My government has always provided full support to the Rodrigues Regional Assembly to implement various measures and projects towards solving water issues on the island, including construction of five desalination plants, setting up of the Observatoire de l'eau, development of Rodrigues water resources strategy, and the definition of priority action plan, amongst others. In order to further address the long-standing water shortage in the island, 1 billion rupees will be invested in desalination plants by the Mauritius Investment Corporation. The aim of this measure is to bridge the gap between water supply and demand in Rodrigues and will comprise construction of desalination plants which will be strategically located at Anse Quitor, Baie Malgache, Pointe Vénus, Pointe Coton and Songes. Moreover, an amount of 36.3 million rupees has been provided in the budget of the Rodrigues Regional Assembly for the construction and upgrading of reservoirs, dams and boreholes. Also, the rainwater harvesting scheme for all eligible households will be renewed. Sef komiser Lasanble Rezional Rodrig, Johnson Roussy, finn remersie Premie Minis pou so langazman pou devlopman zil la. Li finn osi koz lor kolaborasion etrwat avek Minister Lasante ek gouvernman pou zer COVID-19 dan Rodrig. Yer dan Rodrig, Premie Minis finn prosed a lapoz premie pier Bank of Mauritius Rodrigues House dan Port Mathurin. Dan so diskour, Pravind Kumar Jugnauth finn deklare ki so gouvernman pou kontigne travay pou ki Rodrig li lor mem pie degalite avek Moris dan lakonstriksion enn repiblik ki ena enn lavenir pli inklizif ek prosper a lintansion de sak sitwayin. Premie Minis ti invite doner pou sa seremoni poz premie pier la de batiman ki pou abrit Bank of Mauritius Rodrigues House dan Port Mathurin. Dan so alokision, Premie Minis finn dir ki sa devlopman la, li demontre volonte gouvernman pou pran bann mezir ki favoriz devlopman sosial ek ekonomik dan Rodrig. Our goal is to provide the same facilities in Rodrigues as those available on the mainland. We value equity and inclusion for all, and our efforts towards building the economy of the future are in fact based on this very, I would say, important principle for this government. Government is fully committed to accelerate the pace of social and economic development of the beautiful island of Rodrigues. I shall leave no stone unturned to see to it that Rodrigues is always at par with Mauritius in every way when it comes to building a better, brighter and more inclusive future for all the citizens of the Republic of Mauritius. Sef Komiser Rodrig Johnson Rousti finn li invit bann Rodrige pou profit plennman de sa devlopman mazer la. Avek la mise à disposition de sa portion de terrain, hein, dan Port Mathurin, à la Banque de Maurice, li pou gagn so prop siez, so prop batiman, e ki li pou ranze, e ki disi 2 an pou vinn enn zafer operasionel, e kot, dan so mision de kontrol e de regilasion de bann labank komersial ki ena a Rodrig, li pou kapav ena enn meyer efikasite. Mo panse ki tou bann institision, hein, MBC, Banque de Maurice, Port Authority, tou sa bann gran, gran institision ki prezan a Moris, avek le pace de devlopman e lavizion ki nou ena a Rodrig, e li swetab ki zot prezan. Minis Finans Renganaden Padayachy finn li fer par de so optimism kanta krwasans ekonomik de Rodrig. Gouverner Labank Moris finn li rapel linportan transformasion dan peizaz finansie dan lil pandan bann dernie lane. Bank of Mauritius Rodrigues House pou pre disi 2 an. Lakour Siprem ordonn enn nouvo prose kont ansien Premie Minis Navin Ramgoolam dan zafer bann gro som larzan ki ti retrouve dan so bann kof-for, dan enn zizman ki finn rande azordi. Bann ziz Iqbal Magwa ek Renuka Debi finn aksed a lapel interzete par direkter de pourswit piblik, Met Satyajit Boolell, ki konteste lakitman Navin Ramgoolam an novam 2019. Bann ziz anil ainsi desizion lakour intermedier ek ordonn ki tann sa kes la par enn lot bench. Bann ziz Iqbal Magwa ek Renuka Debi finn retenir lapel direkter pourswit piblik Satyajit Boolell. Li ti ape konteste akitman ansien Premie Minis Navin Ramgoolam an novam 2019 par lakour intermedier. Navin Ramgoolam ti ape reponn 23 sef lakizasion pou infraksion a bann dispozision FIAMM la, Financial Intelligence and Anti-Money Laundering Act 2002. Dapre lapourswit, li finn ilegalman aksepte bann peyman an kas ki depas 500 000 roupi, seki kontrer a bann seksion 5, 7 ek 8 FIAMM la. Le 15 novam 2019, bann mazistra ti rey 23 sef dakizasion la ek ti dir ki lapourswit pa finn fourni bann detay konsernan bann tranzaksion kas ki ti depas 500 000 roupi. Lakour Siprem finn donk anil sa zizman lakour intermedier la zordi. Bann ziz estime ki bann pwin dapel DPP zot bien explisit ek pe refer kes la de nouvo devan lakour intermedier. Li pou ekoute par enn nouvo bench, etandone ki de mazistra ki ti rann sa ruling la nepli fer parti mazistratir. Direkter pourswit piblik ti prezant 18pwin lapel. Li ti baz li, entre autres, lor lefe ki bann mazistra finn tronp zot kan zot finn konklir ki lakt dakizasion pa ti satisfer bann kriter sertitid ek presizion, ki bann mazistra finn konklir a tor ki lidantite dimoun ki finn fer peyman la ti esansiel pou inform lakize la lor natir so bann akizasion, ou ankor lefe ki finn aksepte enn peyman ti kapav demontre par lezot prev. Dan zot analiz, bann ziz finn regroup bann pwin dapel dan kat kategori, notaman bann detay lor lidantite dimoun ki finn fer peyman, bann risk prezidis an labsans bann detay lor lidantite sa dimoun la, exonerasion bann tranzaksion ek bann lezot pwin. Lakour Siprem estime, entre autres, ki bann mazistra finn negliz seksion 5(1) FIAMM la ek ki pa pou ena okenn prezidis si lapourswit pa kominik sertin detay. Lakour estime osi ki li ankor prematire pou bann mazistra prezim lor ka lapourswit avan ki bann prev prezante. Tou le 18 pwin lapel finn retenir par lakour ki pe redonn enn nouvo prose kont Navin Ramgoolam devan lakour intermedier. A inpe zour fet Ganesh Chaturthi, nou propoz ou aswar dekouvrir ou redekouvrir ladans Jhakri. Se enn dans tradisionel oriziner depi rezion Konkan dan Maharashtra, dan Lind. Li rasanble tou bann manm lafami, bann pros, bann kamarad ki rankont zot pou partaz enn moman lazwa, kan pe priye, kan pe danse, kan pe rann omaz die lasazes, die Ganesh. Enn lekip MBC ti al dan sid-est pei, akot lafami Kisna pou swiv sa laspe primordial fet Ganesh Chaturthi. Nouvel deor aster la avek bann inondasion ki provoke par bann lapli mouson dan Pakistan finn provok lamor omwin 1136 dimoun, selon dernie bilan pibliye yer swar. Enn tier teritwar aktielman anba delo, selon minis sanzman klimatik, ena enn gro, vast operasion sekour ankour ek led internasional pe solisite dousma, dousma. Nouvel letan aster la, pou fer bo tan aswar ek demin, tanperatir pe varye ant 14 ek 16 degre lor plato ek 22 ek 25 lor plato santral ek 26 ek 29 lor litoral. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met. Mare pou ot demin 2h38 ek 14h50, li pou ba 20h42 ek demin 8h40. Soley pou leve demin 6h19, kouse soley 18h01. Sa zournal an kreol morisien fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Orevwar.